ya metsi ya sediba bohlokwa kang metsi a sediba a kgona go bolela le badimo ga badimo ba kwatile ba go kwatetše ba sa tlo ba sa tla go wena enwa metsi a sediba hlapa ka ona ge o bona dilo tša gago di sa loke o phasa o sa arabege ge o ka nwa metsi a sediba wa phasa ka ona dilo tša gago di kgona go bulega ka pela sediba ke metsi a emeng gora gore ke melato ye e sekiwang e ema e fela go phasa ka metsi a sediba gora gore go badimo o bontšha gore tšeo bongwe o diria tše e leng gore a di right wa di tlogela bjale o thoma bophelo bo botse o nyaka bophelo ba gago bo hlweka. That's why metsi a sediba a phela e le a matšhweu gora re le wena pelo ya gago e tlo ba itšhweu. Metsi a sediba a bereka kudu ditoro, metsi a sediba a bereka kudu mmereko promotion, a bereka kudu ga o tshwenya ke sa gateledi, a bereka kudu ga o sa robala ka gae o no ngwana wa go tshwenyang, a bereka kudu metsi a sediba.